Kodwa siphila ngemfefe. Asiphangeli, asinabazali. Abanye abanamakhaya, abanye abanakutya, abanye abanathemba lanto, kodwa bayaphila. Nokuba isimo sinjani, soko sinethemba lokuthi noba kunini yonke into iza kudlula engalunganga namhlanje. Sukuxhala into yokuba namhlanje kwenzeka ntoni. Kukho abebezama ubomi baphela, kodwa wena usaphila. Qhubekeka uzamele ubomi bakho. Never give up in life until God athi yena ngoku kugqityiwe. Ungemi, qhubeka uzama, ungemi, ungoyisakali. Ubona nje ubalulekile. Ubona nje uxatyisiwe. Isizathu sokuba ndikuxelele le nto ndikuxelela yona kukuba ebomini bakho bokuba uphila ukwazile ukuba kule ndawo kuyo, whether uphumelele okanye awuphumelelanga, ubona nje ubuxatyisiwe. Itsho le topic yam. Kukho abangaphumelelanga, kukho abangaboniyo, kukho abangaviyo, kukho abangakwazi ukuthetha, kukho abangenanyawo, kukho abangenazandla. Kodwa wena unako konke. Kubona nje uxatyisiwe. Make sure that you respect everyone that is around you. Create your own life enentsingiselo, hayi inkohlakalo. Ubona nje ubalulekile. Ubona nje uxatyisiwe. Isizathu sokuba ndikuxelele le nto ndikuxelela yona kukuba ebomini bakho bokuba uphila ukwazile ukuba kule ndawo kuyo, whether uphumelele okanye awuphumelelanga, ubona nje ubuxatyisiwe. Itsho le topic yam. Kukho abangaphumelelanga, kukho abangaboniyo, kukho abangaviyo, kukho abangakwazi ukuthetha, kukho.